Bu bir insan mı? Değil. Babam. Ejderha mı besliyorsunuz ya evde? Bu ne? Kırılıyor. Odalarınıza ses yalıtımı yapın efendim. Hastalık bu. Uyku apnesi. Uyku apsası. Neyse. Kafaya bir şey takıyorsun. Sabah 5'e kadar uyumuyorsun. Sonra bir dalıyorsun. Sarsın yanımda vidanjör yatıyor ya. Stresliyim. İş, güç, para. Daha bu ses yalıtımına da çok para gider ha. Çok mu komik? Ha? Bir gün yürürken ayakta çat diye uyursam görürsünüz. Sonra bir gece ansızın haber gelirse karanlık bir sokakta düştü, baygın uyuyor diye. O sokakta uyuyanlara üzülürüm. Lan! Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.